Sadaqallahul azim. Terima kasih kepada yaitu pembawa pengajian ayat suci Al-Quran tadi. Semoga Allah Subhanahu wa Taala telah memberikan rahmat, taufik, dan daya kepadanya. Baiklah, acara selanjutnya yang kita tunggu-tunggu, yang kita nantikan, yaitu ceramah agama. Untuk itu, kepada Al-Ustadz Al-Hajj Guru Muhammad Yanur dipersilakan. Allahumma salli alaihi. Allahumma salli alaihi. Iya. Allahumma salli ala Muhammad. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi jama'ana fi hadzal makan litadzkiri maulidi sayyidi waladi Adnan. Wassalatu wassalamu ala sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa qurrati a'yunina wa tabibi qulubina Muhammad, imami ahlil irfan, wa ala alihi wa sahbihi wa dzurriyyatihi wa atba'ihi ila yaumil mizan. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli wa saddid lisani wahdi qalbi bijahin nabiyyi wal ali. Dusturakum ya ahlad darak wa ya ahlal batin wa ya ahlan naubah wa ya ahlan nur. Amma ba'd. Yang para syaraif, yang mulia para tuan-tuan guru, para tokoh-tokoh yang berhadir, hadirin, hadirat, jamaah peringatan Maulidir Rasul, pecinta baginda Nabi Muhammad yang ulun muliakan, yang ulun banggakan, mudah-mudahan kita selalu dalam lindungannya Allah. Kita selalu berada di dalam cucuran rahmatnya Allah. Amin ya rabbal alamin. Syukur alhamdulillah, hari ini kita berada di hari Kamis yang terakhir bulan Rabiul Awal. Hari Kamis yang terakhir bulan Rabiul Awal ini adalah hari yang sangat keramat. Kenapa disebutkan bakaramat? Napa ya? Jadi bakaramat hari Kamis terakhir deh. Karena guru baju kuning kada nyambung. Tabarung wara ngini. Tabarung ngerti ya? Tabarung. Tabarung. Kebetulan. Kenapa dikatakan karamat Kamis terakhir bulan Rabiul Awal? Sebab dulu Al-Imam Al-Wasil Al-Musil At-Taqi Sayyid Al-Habib Ali bin Muhammad bin Husain Al-Habsyi, pengarang Maulid Simtud Duror, itu beliau mengadakan maulid, beliau pilih hari Kamis terakhir bulan Rabiul Awal. Sehingga rutinitas Habib Ali ini diteruskan oleh anak-anak murid beliau sampai kepada majlisnya Al-Habib Ali bin Abdurrahman Al-Habsyi yang ada di Kuitang, Jakarta. Itu hari ini acaraan orang. Di sana para habaib, para guru-guru, mereka berkumpul untuk membaca maulid Nabi Muhammad di majlisnya Habib Ali Kuitang. Itu didapatkan karena menuruti jejak langkah Habib Ali sahibul maulid. Nah, maka siapapun yang ikut menuruti tersebut, hari tersebut, berarti insya Allah ini tambah berkah. Di samping keberkahan kita sudah memuji Rasulullah, sudah mendengarkan kalam Allah, sudah memuji, membaca salawat kepada Nabi, tambah harinya sama dengan hari yang diaturkan salafus saleh kita. Maka insya Allah acara pada hari ini barokahnya luar biasa. Hadirin sekalian rahimakumullah. Pada hari ini kita akan membahas sedikit bagaimana sosok kemuliaan Nabi Muhammad, yang kemuliaan tersebut akhirnya menjalar kepada siapa pun yang ada ittisal dengan Nabi Muhammad. Allah Subhanahu wa Ta'ala maha mulia. Kemudian Allah Ta'ala mentajallikan kemuliaannya kepada diri baginda Nabi Muhammad. Dari ujung kepala sampai ujung batis, zahir dan batin Nabi kita Muhammad mulia 100%. Kemudian kemuliaan itu Allah berkehendak dibagi-bagi ke alam semesta. Kuncinya ada pada diri Nabi Muhammad. Maka siapa pun yang ada hubungan kuat dengan Nabi Muhammad, ia pasti akan mendapatkan kemuliaan. Pasti. Entah itu makhluk hidup atau makhluk mati. Bila ada hubungan kuat dengan Nabi Muhammad, pasti diangkat harkat martabatnya oleh Allah. Contoh, dulu di kota Madinah, tatkala baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam berkhutbah, itu beliau naik ke atas batang korma. Hanin, hanin, hanin. Naik ke atas batang korma Nabi kita. Berkhutbah ni betinggi sedikit, sunat. Sunat Nabi, Nabi berkhutbah benaik betinggi. Tatkala diulahkan mimbar oleh para sahabat, sahabat maulahakan mimbar gasan Rasulullah, batang korma itu dialih ke higa, kada dipakai lagi, tersisihkan dia. Aneh. Ku tersisih, jar Rita Sugiarto nih. Lagu Ula, entah Ula Rita Sugiarto. Ku tersisih, jar Rita Sugiarto kan. Disisihakan orang karena kada dipakai lagi, ada mimbar nang harat. Maka batang korma ini kada dipakai lagi. Mimbar diulahakan, ujar almarhum Guru Bakri bahari, ngarannya mimbar tu jar sidin naik jalan muka, turun jalan muka. Tu mimbar ngarannya. Bila naik jalan belakang, turun jalan belakang, itu podium. Jar Guru Bakri, ingat banar ulun tu. Jadi mimbar jar sidin, ini mimbar kan nang kaya ini nah, naik jalan muka, turun jalan muka, mimbar ngarannya. Nabi diulahakan mimbar kaya itu. Lalu sidin berkhutbah di atas mimbar. Nah, tatkala si batang korma tadi kada dipakai lagi oleh Nabi kita, haninul jidhi', terdengarlah tangisan dari batang korma tersebut. Ingoi, ingoi, bunyi tangis di masigit. Mangarti kah ingoi, ingoi? Ingoi, ingoi, bahasa kami kan. Disak, disak, kaya itu kan. Manangis. Siapa aja buhannya nangis ngini? Di masigit nih kadada urang nang manangisnya. Diteliti, sakalinya batang korma tadi mengeluarkan suara tangisan. Rasulullah paham nih, mun kada dikasihani nih bisa sampai kiamat nangis ngini. Maka diparaki oleh Nabi kita. Eh, batang korma, kanapa ikam maka manangis? Ulun jadi manangis karena pian kada handak makai ulun lagi. Jakanya pian mamakai ulun, ulun kada pacang nangis, selalu ulun gembira. Jadi ada sesuatu yang istimewa di balik kisah ini kan. Sebatang pohon korma yang mestinya kadada artinya, ini ternyata menjadi sangat berharga dalam sejarah. Ia dikenang sebagai batang pohon korma yang selalu merindukan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bujur-bujur rindu batang korma kepada Nabi, selalu ingin dekat dengan Nabi, selalu handak baparak lawan Rasulullah. Karena si batang korma paham sumber kemuliaan itu ada pada diri Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ini contoh benda mati, kan batang korma tu mati, kada hidup kada. Nah, hidup tu nang masih batajak di tanah ngintu, nang ini udah batabang, udah batabang kan. Udah batabang tadi pang gasan bajajak. Nah, ngarannya sudah batabang kan mati inya nih, kada kawa tumbuh lagi. Tapi karena inya hubungannya kuat dengan Nabi Muhammad, akhirnya ia dicatat di dalam sejarah. Namanya dikenang, namanya diingat orang, ini ada hubungan dengan Nabi Muhammad. Mulia inya jadinya. Itu contoh benda mati. Apalagi makhluk hidup. Makhluk hidup ada hubungan kuat dengan Nabi Muhammad, pasti ia jadi mulia. Pasti menjadi mulia. Nang mati ja jadi mulia, apalagi nang hidup. Contoh nang mati lagi napa? Hari. Hari ini kan kada makhluk hidup kalo. Hari Sanayan, Salasa, Arba, Kamis, Jumahat, jar urang kampung. Jumahat, nah, kada kanal lalu Jumahat. Jumahat, Sabtu, Ahad. Jadi hari-hari ini kan mati, kadada makhluk hidup ngini. Ini matian barataan. Tapi karena ada hubungan dengan Nabi Muhammad, hari itu jadi mulia. Contohnya hari Senin. Kenapa Senin diangkat harkat martabatnya oleh Allah? Karena Senin memiliki hubungan yang kuat dengan Nabi Muhammad. Sebab Nabi Muhammad, hari Senin dihargai orang. Sebab Nabi Muhammad, Nabi dilahirkan hari Senin. Nabi diangkat jadi rasul hari Senin. Nabi keluar dari kota Mekah menuju Madinah untuk hijrah hari Senin. Sampai di pintu gerbang kota Madinah hari Senin. Turun ayat yang terakhir menandakan tugas Nabi Muhammad selesai di muka bumi hari Senin. Nabi Muhammad meninggal dunia hari Senin. Seakan-akan Senin ini disetting oleh Allah Ta'ala. Ngarti lah disetting? Ini kada mangarti pulang nih. Disetting tuh diatur, diskenario, iya pulang. Diatur oleh Allah Ta'ala, harinya ini spesial hari Senin untuk kekasihnya yang mulia Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sehingga kita punya guru dari seorang Sadah Bani Alawi, beliau mengatakan, siapa pun yang meninggal dunia di hari Senin atau malam Senin, keutamaannya sama dengan meninggal dunia malam Jumat dan hari Jumat. Kenapa maka kaya itu? Karena Senin ada hubungan kuat dengan Nabi Muhammad. Kada mungkin hubungan kuat dengan Nabi Muhammad itu anu sia-sia, kada mungkin. Pasti ada sir, rahasia yang luar biasa disembunyikan Allah di situ. Kada mungkin Allah memilih kekasihnya wafat hari Senin kalau kada ada rahasia di dalamnya. Nah, sehingga mereka dari Sadah Bani Alawi mengatakan yang meninggal malam Senin dan hari Senin disamakan dengan malam Jumat dan hari Jumat. Beruntunglah pian. Nang mana nang mati hari Sanayan, untung, sama aja wan hari Jumat. Hari ini Kamis nah. Nang mana handak isuk mati, ayo haja. Mau handak mahadang Sanayan, kawa aja dua talu hari lagi han bahinak. Kawa haja pilih antara dua. Bolehlah guru jar maminta lawan Allah Ta'ala supaya mati itu batantu harinya? Boleh. Siapa melarang? Boleh. Di mana contohnya guru jar? Ada manakib waliyah. Waliyah tu wali bibinian. Salah satu keturunan Nabi Muhammad, jatuhnya beliau cicit. Mungkin keturunan kelima kah? Anak, cucu, buyut, intah, cicit. Berarti nang kelima kan? Ke bawah pada cicit, cuit, gamit. Gitu. Anak, cucu, buyut, intah, cicit, cuit, gamit. Itu kan tujuh turunan ke bawah. Kalau ke atas, abah, kai, datu, anggah, sanggah, muyang, muing. Tujuh turunan. Kada penting jua hafal ngintu. Kada penting. Daripada ngintu. Ada cicitnya Rasulullah dari turunan Sayyidina Hasan, orangnya bibinian. Namanya Sayyidah Nafisah binti Hasan Al-Anwar Al-Hasani. Sayyidah Nafisah ini hidupnya masya Allah, pian, binian lah jadi wali. Jarang-jarang di dunia ini ada binian jadi wali. Nang lali banyak. Oleh karena wani wan laki, Bang, jadi banyak lali itu. Maramnya binculan, tiwas di muka. Tiwas di muka sini, jadi nyaman bincul deh hari ini. Ulun bah ni bulik jua. Apa pang? Ada kawa aja pian tak mamamai behimat. Sayyidah Nafisah jadi wali sidin. Apa amalan Sayyidah Nafisah jadi wali? Masya Allah, lawan laki sudahnya dah, paasiannya tuh kada kawa dikisahkan lagi, saking taatnya lawan laki. Sayyidah Nafisah punya amalan setiap hari, beliau di ruang tamu itu beisi kuburan. Di ruang tamu sudah batabuk liang lahat. Itu Sayyidah Nafisah. Bujur-bujur mengingatkan kepada kematian. Sidin maingat mati itu mulai lagi hidup, maingat terus lawan mati. Kuburan ini diulah di tengah-tengah ruangan. Kalau kita kan tengah ruangan kursi baandak. Sidin kuburan baandak situ. Nah, setiap kali Sayyidah Nafisah ingin membaca Al-Quran, beliau turun ke dalam kubur tersebut, Sampai beliau dicatat menamatkan Al-Quran di dalam liang lahat 7.000 kali. 7.000, pian, binian. 7.000 kali namatkan Quran. Bila baca Quran babuat dalam liang lahat, baca Quran babuat, nawwiru kuburakum bis shalah wa tilawatil Quran. Ini manarangi kubur ngarannya dengan sembahyang sunat dan baca Quran. Kalau yang di hadis tu nawwiru buyutakum, tu jar ulun tadi ngintu. Nawwiru kuburakum tuh. Tu lain hadis ngintu. Nah, nawwiru buyutakum bis shalah wa tilawatil Quran. Kan itu ada yang dalam hadis tuh. Terangilah rumah kalian dengan salat sunat dan membaca Quran. Menarangi rumah pakai salat sunat. Nang wajibnya ka masigit. Nang pardunya ka masigit, sunatnya di rumah. Jadi bila urang kada bisa manyunat di masigit, jangan disangka jahat hulo, laku sidin nyunat di rumah. Itu. Ini sangka jahat aja, bah, jar kada bisa lalu haji ini manyunat di masigit jar. Urang di rumah, tahu kah? Sangka jahat tarus lawan urang. Coba balajar sangka baik, kan kaya itu. Sangka baik. Cah guru aja kada uputungan nyunat di rumah. Amun kada uputungan tuh hiih ya. Kada kawa lagi ai dah. Kada ada potongannya kan. Singkat cerita beliau itu amalannya. Ketika beliau sudah 7.000 kali menamatkan Quran, beliau ini berdoa kepada Allah. Berdoanya itu kalau kada salah 30 tahun pian lamanya dalam manakibnya itu disebut. 30 tahun Sayyidah Nafisah berdoa kepada Allah, "Ya Allah, bila pian handak mamatii ulun, matiakan ulun hari Jumat bulan Ramadan." Itu permintaan sidin. Rahatan ulun puasa. Bila pian handak mencabut roh ulun, cabutlah hari Jumat bulan Ramadan ketika ulun berpuasa. 30 tahun dipinta sidin. Ini dalil. Boleh kita manuruti sidin. Ya Allah, bila pian handak mahabisakan umur ulun, cabut kena hari Jumat. Kan kaya itu, Jumat pabila kata sarah pian nah. Nah, kaya itu tuh boleh berdoa kada apa-apa. Sayyidah Nafisah contohakan, cicitnya Rasulullah. Ketika beliau sudah berdoa 30 tahunan, diijabah oleh Allah. Dasar bujuran Sayyidah Nafisah meninggal saat beliau melakukan puasa Ramadan di hari Jumat tanggal 15 Ramadan. Itu Sayyidah Nafisah. Masya Allah, pian rami sejarahnya tuh. Bibinian bakaramat hidup-hidup. Itu ada karamat sidin sebuting, nah ulun kisahakan. Di tatayan rumah sidin tuh urang Yahudi. Bisi anak lumpuh mulai lahir. Lumpuh. Nah, imbah itu sidin handak ka pasar, nang maharagu anak ni di rumah kadada. Kakanak ni sudah tuha, kawa bukah ada ngini. Nah, lalu diharagu, nang maharagu kadada, sedangkan sidin handak ka pasar. Jadi si Yahudi maatar lawan Sayyidah Nafisah. Wahai Sayyidah, tolong ulun umpat manitip anak setumat. Haraguakan anak ulun. Inggih, jar sidin. Beduduk ai, nang lumpuh nini beduduk, tinggalkan umanya ka pasar. Sayyidah Nafisah handak sumbahyang, maambil banyu wudu. Tuntung baudu, kan sidin kada mamusut banyu wudu. Makruh hukumnya mamusut banyu bakas wudu. Makruh. Jangan dipusut-pusut. Biarkan inya karing sorangan. Selama banyu wudu itu ada, malaikat selalu memintakan ampun kepada kita. Di mana banyu wudu paling lawas biasanya karing? Di janggut. Itu untungnya urang bajanggut pian. Jadi urang bajanggut biasanya banyu ada singgah di sini, nah lawas hanyar hilang. Nang lain sudah karingan, janggut ni masih basah. Itu untungnya urang bajanggut nih. Lawan bajanggut ni kan sunnah nih. Sunnah Nabi yang 24 jam non stop pahalanya. Biar guring, biar dalam WC, pahalanya jalan. Inya barikit pang di sini. Ada urang bajanggut palsu. Ini janggut asli ini kan barikit, maka pahalanya jalan terus. Jalan itu jenggot, sunat karena Rasulullah bajenggot. Tapi guru ai jar ulun kada bisa bajenggot, kada bisa kada usah artinya dipapaksaakan, ya kada bisa. Itu lain-lain urusan gitu. Ini nang kisah bagus bajenggot anu apa namanya bisa sidin. Mun kada bisa tuh kada apa, ngarannya gin sunat kan. Sunat hukumnya bajenggot. Sunat aja. Jadi waktu itu sidin baudu, ternyata sidin lewat di hadapan anak Yahudi nang lumpuh, pas banyu wudu ini titik. Titik ke batis kakanak nang lumpuh tadi. Karena titikannya itu aja langsung, nah, cagat, bukah langsung. Padahal lumpuh mulai lahir pian. Tapi karena berkat kena banyu wudunya Sayyidah Nafisah, langsung kawa bukah. Andaikan Sayyidah Nafisah ada wayah ini pian, banyak bubuhan nang stroke tu datangan ke situ. Ayo am Sayyidah bauduh lo pian dilalapayakan nah hal tisulun. Itu pasti dah. Cuma Sayyidah Nafisahnya kadada lagi. Nah, ini pang yang jadi masalah. Ada dalam kitab Al-Qirtas itu sebuah syair yang bagus diamalkan oleh orang lumpuh. Insya Allah lakas ampih jar. Di samping qasidah Burdah maksudnya. Ada lagi qasidah yang lain. Cuma dua bait rasanya. Rasanya cuma dua bait. Itu bagus diamalkan. Insya Allah lekas ampih. Kalau nang sehat maamalkan, dijaga Tuhan daripada lumpuh, kada pacang lumpuh. Ada bacaannya dalam kitab, tapi ulun kada ingat. Bujuran toh, ulun kada ingat. Pina musti dimahadangi. Pas kada ingat. Bujuran tuh ulun kada ingat nah, kada ingat lagi ya Allah, Allahumma shalli ala Muhammad, kada ingat nah. Ya Rabbi, ya Rabbi, apalah ya Rabbi. Asli kada ingat lalu nah. Dasar kada ingat lagi, dasar kawa. Ini berarti kada ada izinnya udah. Jakanya ingat, langsung ai ulun padahiakan. Cuma kada ingat pang, jadi kaina itu, kaina. Kena anu ulun tulisakan di HP aja. Ulun tulisakan di HP, kena ulun kirim ke grup nih, banyak aja buhan Tamban tabuat di grup sini. Nah, kena buhan Tamban bisa aja berhubungan lawan panitia, termasuk ada tabuat dalam grup. Jadi kawa aja, nah, adakah guru ngirimi nang semalam tuh? Insya Allah kena ulun tulisakan mun sudah bulik ke rumah. Soalnya kan kitabnya di rumah, ulun kada ingat gitu. Di jalan ni kada ada bawa napa-napa. Kasini aja minyak harum tatinggal tadi di motor. Ada ingat bawa minyak harum. Inggih. Nah, tuh Sayyidah Nafisah, masya Allah lah, luar biasa banar sidin. Napa jadi layau tak ke situ yo kisahnya? Nah, kisah hari Senin tadi kan. Hari Senin ada hubungan kuat dengan Nabi Muhammad sehingga ia menjadi mulia. Lantas, apa yang paling mencolok, yang paling mulia dari berkat hubungan dengan Nabi Muhammad ini? Apa yang paling mencolok? Yaitu umatnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Umat Nabi Muhammad ini menjadi mulia karena berkat sambatannya umat Nabi Muhammad. Jakanya umat Nabi Musa, kada tapi harat. Tapi karena disebut umat Nabi Muhammad, lalu liwar haratnya kita. Kita dimuliakan karena berkat hubungan dengan Nabi kita. Nah, di sini kita akan berbicara sedikit masalah khususiyat umatnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jam 11 lewat 10 menit. Bismillahirrahmanirrahim. Khasaisu ummatihi sallallahu alaihi wasallam. Khususiyat umatnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Fa'lam, ketahuilah olehmu, annallaha ja'ala ummatahu sallallahu alaihi wasallam. Sesungguhnya Allah menjadikan oleh ia akan umatnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam khaira ummatin ukhrijat linnas. Sebaik-baik umat yang pernah dikeluarkan Allah bagi manusia. Mulai zaman Nabi Adam itu ada umat, sampai kepada zaman Nabi Muhammad ni nang paling harat nang dikeluarkan Allah ke muka bumi. Nang paling mulia ukhrijat linnasnya ni umat Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya kita barataan nih. Kita barataan ni umat Rasulullah. Cuma mudahan kita ni jangan uumatan. Uumatan tuh habis lanjing jadinya diumat tarus. Lanjing lah kok tuh diumat. Nah, anu, lanjing ya bahasanya tuh. Uumatan. Jangan, mudahan kita ni dicatat Allah Ta'ala sebagai umat yang baik, bujur-bujur umat Nabi nang baik. Wa ja'alahum warasatal anbiya, dan Allah menjadikan akan mereka umat Nabi Muhammad pewarisnya para nabi. Ini hanya umat Nabi Muhammad. Yang lain daripada umat Nabi Muhammad tidak dinyatakan sebagai pewaris para nabi. Yang dinyatakan sebagai pewaris nih kita umat Nabi Muhammad. Sehingga kaina sampai ada al-ulama warasatul anbiya. Ini kalangan umat Nabi Muhammad. Kalangan umat Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bahkan disebut oleh Nabi, "Ulama'u ummati ka anbiya'i Bani Israil." Umatku, ulama di kalangan umatku itu seperti para nabi di kalangan Bani Israil. Ini hanya kita umat Nabi Muhammad nang ditunjuk oleh Allah Ta'ala sebagai pewaris para nabi. Syukur, ini pangkat luar biasa gasan kita pian. Wa a'tahum al-ijtihada fil ahkami, dan Allah Ta'ala memberikan kepada umat Nabi Muhammad al-ijtihad fil ahkam, bisa berijtihad dalam menentukan hukum. Khusus umat Nabi Muhammad. Ada orang-orang tertentu yang ditunjuk Allah jadi mujtahid, jadi orang yang mengeluarkan ijtihad mereka dalam hukum. Fayahkumuna bima adda ilaihi ijtihadahum. Maka mereka menghukumi sesuatu dengan apa yang telah dikeluarkan dari ijtihad mereka. Ini hanya untuk umat Nabi Muhammad. Umat nang lain kadada dibariakan Tuhan beijtihad, mengeluarkan pendapat, mengumpulkan dalil-dalil, disimpulkan, dikeluarkan pendapat. Ini hanya khusus untuk umat Nabi Muhammad. Nah, sehingga kita ni syukur di kalangan umat Nabi Muhammad ada ulama-ulama yang masya Allah, seperti madahibul arba'ah, Imam Hanafi, Imam Maliki, Imam Syafi'i, Imam Hambali. Mereka semuanya mujtahid mutlak. Semuanya kalangan umat Nabi Muhammad. Kadada umat nang lain. Ini berataan umat Nabi Muhammad. Ilmunya luar biasa. Apalagi nang kaya Imam Syafi'i. Belum lahir pian ke dunia, sudah disebut oleh Nabi Muhammad, "Inna Quraisyan," kata Nabi, "yamla'u tibaqal ardi ilman." Au kama qal. Bilanya salah, minta rela. Pokoknya ada kaya itu kalimatnya. "Inna Quraisyan yamla'u tibaqal ardi ilman." Sesungguhnya orang Quraisy nanti akan memenuhi penjuru bumi dengan ilmunya. Quraisy nang disambat Nabi. Ini jadi tanda tanya. Siapa Quraisy nang di sini? Ternyata nang keluar dari kalangan orang Quraisy, Imam Muhammad bin Idris Asy-Syafi'i. Turunan Quraisy. Imam Syafi'inya lahirnya di Gaza, di Gaza, di Palestin. Tahun 150-an Hijriah, wafat Imam Abu Hanifah, lahir Imam Syafi'i. Lahirnya di Palestin, tapi turunan sidin, datu-datu sidin ke atas, itu turunan orang Quraisy. Ini dikasyaf Rasulullah. Belum lagi Imam Syafi'inya lahir, sudah dipadahkan Nabi, ada seikung kena orang Quraisy yang ilmunya memenuhi penjuru alam. Dasar bujur pada kenyataannya, kita melihat di muka bumi, semuanya orang kadada nang kada mengenal dengan Imam Syafi'i. Berataan mengenal dengan Imam Syafi'i. Luar biasa sidin lah, Imam Syafi'i ini hafal Quran, baca Quran ja Ramadan 60 kali tamat. Sebulanan bulan Ramadan tamat Al-Quran 60 kali, karena fasihnya basasambat luar biasa. Fasihnya bababacaan luar biasa. Ada ulun bisi paguruan di Amuntai manyambat Imam Syafi'i itu, jar sidin, ilat sidin kawa jilat hidung. Ilat sidin panjang, kawa manjilat hidung. Coba kita julurakan ilat, andak arah ke hidung, sampai mana? Paling hinggan sisingut. Kada sampai ke hidung, Imam Syafi'i sampai hidung. Wah, lih guru jar. Berarti panjang banar ilat Imam Syafi'i. Kada jua panjang banar, karena urang Arab tuh hidung panjang. Nah. Lambat koneknya. Oh, Imam Syafi'i itu kan hidung sidin panjang. Jadi ilat ni manjilat kada tapi jauh kada. Mungkin rata-ratanya kurang lebih kita aja. Tapi kan hidung sidin nang panjang kaya itu. Jadi lalu sampai ya. Cuma bahasa guru tuh kaya ini, urang ilat panjang basasambat fasih. Dintu, coba ilat handap, kulul-kulul. Kada fasih tuh pian. Kada usah pian ilat handap, ilat pian tuh dilipat. Coba pian lipat, bapandir pian. Nah, bapandir normal nah. Aku handak ka pasar. Ini normal. Lipat ilat kita. Nah. Aku handak ka pasar. Nah, kaya itu jadinya. Karena ilatnya bahandap. Kada fasih lagi pian. Nah, makanya Imam Syafi'i ini luar biasa jar fasihnya tuh, masya Allah, luar biasa. Ada di Pal 20 semalam ulun sampaiakan, amun handak fasih jar ulun turuti urang bahari. Urang bahari itu bila baca Quran supaya fasih, ilat ni dikarik pakai amas tiap hari. Pakai amas mangariknya. Nah, dikarik saban subuh pakai amas. Ini kadada dalam kitab. Ujar urang tuha. Ini ujar nini-nini, datu-datu bahari kaya itu. Dikarik pakai amas. Kalau kadada amas, jar urang tuha, boleh pakai hatap banturan mangariknya. Karena hatap banturan urang bahari rumbia. Tinggal mamukah, karikakan. Wahini pian wani-wani hatap banturan. Luka wara ilat. Musing barataan dah, Pak. Ada kau handak dipukah-pukah lagi. Kenapa guru jar mesti hatap banturan? Nah, di sinilah tapaulnya urang bahari. Ujar urang bahari, sebagaimana lancarnya turun banyu di hujung bubungan situ, lancar jua inya basasambat. Tapaul ngarannya. Hantu urang tuha bahari kapipintaran. Dasar bujur fasih pian. Mulai A sampai Ya tu kadada nang samanya. Dasar bujur kaya apa? Mulai A sampai Ya kadada nang samanya. Bila ada nang sama ilat pian tu tasilahu tu. A, ba, ta, sa, ja, ha, kha, da, za, ra, za, sa, sya, sa, da, ta, la, a, gha, fa, qa, ka, la, ma, na, wa, ha, ya. Kan kadada nang samanya. Pokoknya bila ada sama, ilat pian tu nang bamasalah tu. Baca pang jar urang surah Al-Zalzalah, nyambat haja gin kada kana, Al-Jaljalah jar sidin. Jim dah. Iza zulzilatil ardu zilzalaha. Napa maka jim saalaman? Zalika jazaa'uz zalimin. Kan luput lo kok, padahal tulisannya zalika jazaa'uz zalimin. Ayo pang jar gurunya, zalika jazaa'uz zalimin. Masih jim saalaman ngarannya. Balajar mambujurakan. Mohon maaf, ulun kada manyambati nang kada fasih, tapi maksud ulun untuk mengingatkan kepada ulun dan pian supaya jangan putus asa belajar Quran. Belajar tampulu hidup, belajar Al-Quran. Jangan kita orang Islam Al-Quran kada bisa membaca. Luput ngini. Orang-orang nang kada Islam banyak nang hafal Quran. Banyak. Itu sudah pernah ulun kisahkan. Habib Quraisy Baharun di Kuningan, Jawa Barat, ketika beliau naik pesawat, beliau bertemu dengan seorang perempuan. Si bibini ini melihat Habib Quraisy pakai baju gamis, dipandiri pakai bahasa Arab. Dipandiri, "Min ain? Man antum? Min ain? Siapa ikam? Dari mana ikam?" Ditakoni, "Oh, ana Quraisy Baharun, ana min Indonesia." "Oh, dari Indonesia." Terus dipandiri bahasa Arab. Di tengah-tengah perbincangan terdapat masalah yang mahajatkan dalil. Tiba-tiba si bibini mengeluarkan dalil dari Al-Quran. Langsung memecahkan dalil ke hadis Sahihul Bukhari. Langsung meneruskan dalil ke Ihya Ulumuddin Imam Ghazali. Habib Quraisy takjub. Ini bibini allamah, luar biasa alimnya. Aku ja, jar sidin, kada sampai nang kaya ini mikirakan. Sidin sampai alim pada aku nang ini nih urang nih. Kagum, bujur-bujur kagum Habib Quraisy. Tiba-tiba bibini itu batunduk. Sakali batunduk, kangkalungnya takaluar. Ternyata kangkalungnya salib. Astagfirullah, Habib Quraisy melihat. Islam kah ini apa kada Islam? Islam apa kada? Padahkan Islam, tiap bakangkalung tambah. Padahkan anu kada Islam, tiap hafal Quran, hafal Sahih Bukhari, hafal Ihya. Ajaib nih bibini nih. Bapurun sidin batakun, "Maaf Bu, ulun batakun wan pian, pian itu agamanya apa? Islam kah Kristen kah?" Jawab beliau, "Aku tidak beragama." Tambah bingung Habib Quraisy. Hafal Quran, kangkalung salib, tapi kada baagama. Apa kisahnya ngini? Maka ditakoni, "Tu kalung pian tu apa kisahnya?" Jar si bibini itu menjawab, ini kalung hadiah dari mama. Karena mama sudah meninggal dunia, memberi hadiah ini, aku tidak membuangnya karena aku mengingat ini hadiah dari mamaku. Sampai saat ini kupakai, tapi aku bukan orang Kristen. Lantas jar sidin, apakah pian orang Islam? Karena pian hafal Quran? Kada jua. Kanapa pian maka hafal Quran? Aku handak banar ai, jar sidin, mahapal. Sampai di sini Habib Quraisy nangis pian. Kenapa? Sadar beliau, hidayah dari Allah itu mahal. Kada berataan orang dapat hidayah. Nyata-nyata hafal Quran, Sahih Bukhari, Ihya, kada mau masuk Islam. Berarti inya belum dapat hidayah. Kita baca Quran haja bilang bajuju. Tapi alhamdulillah diberi Tuhan mau masuk Islam. Syukur, ini nikmat yang tiada tara, kita dapat hidayah seperti ini. Syukur alhamdulillah. Tuh kisah itu pian maulah kita sadar, hidayah dari Allah harganya luar biasa mahalnya. Mahal harganya. Ada orang diam rumah parak masigit, seumuran kada bisa ka masigit. Padahal lapung-lapung kaum basasaro. Hari-hari kaum tu basasaro, seumuran mulai batajak masigit sampai handak mati da suah ka masigit. Naik jenazahnya ka masjid. Pas sudah babantuk jenazah, hanyar naik ka masigit. Lagi hidup da suah ka masigit. Ini laki-laki paling rugi nang ini. Maka jar rumah parak masigit, tapi kada bisa ka masigit. Berarti inya kada dapat hidayah. Ada nang jauh-jauh rumah datang ka masigit. Berarti inya dapat hidayah. Itu aja bedanya. Hidayah itu mahal, pian. Hidayah itu mahal. Makanya bila ngawini hidayah, larang-larang jujuran. Hidayah itu mahal. Hidayah mahal, ya Allah. Han kada gegempangan pian, kaitulah kisahnya tuh. Orang-orang dahulu tuh, masya Allah. Kembalikan ke pembahasan dulu. Jadi, nang kaya Imam Syafi'i tadi, ini termasuk beliau menjadi mujtahid. Termasuk mujtahid dan ilmunya memenuhi alam semesta. Masya Allah, luar biasa alimnya, luar biasa fasihnya dalam babacaan. Ini hanya untuk umat Nabi Muhammad, sisanya kadada pian nang kaitu. Wa kullu man dakhala fi zamani hadhil ummati ba'da nabiyyiha. Dan seluruh orang yang masuk pada zaman ini umat, sesudah dilantik nabinya ini umat, ka Isa alaihi salamu, seperti Nabi Isa alaihi salam, wa kadzalika, dan seperti itu pula man yaqulu, orang yang mengucapkan, minal ulama'i, daripada para ulama, binubuwatil Khadiri alaihi salamu, dengan kenabian Nabi Khadir alaihi salam, wa annahu baqin ilal yaum, dan sesungguhnya Nabi Khadir itu ada sampai hari ini. Fa innahu, maka sesungguhnya, tabi'un li ahkami hadhil millati, maka sesungguhnya orang yang dinyatakan hidup setelah Nabi Muhammad, walaupun ia memiliki pangkat nabi, maka ia dinyatakan masuk dalam kelompok umat Nabi Muhammad. Contohnya seperti Nabi Isa. Nabi Isa hidup kada? Menurut keyakinan kaum muslimin, Nabi Isa hidup, diangkat ke langit yang kedua. Itu Nabi waktu Isra Mi'raj batamuan di langit nang kedua dengan Nabi Isa. Urangnya kada meninggal. Waktu handak dihukum bubuhannya di dunia, diserupakan Allah. Wa ma qataluhu wa ma salabuhu walakin syubbiha lahum. Mereka tidak membunuh Nabi Isa, mereka tidak menyalib Nabi Isa, walakin syubbiha lahum, tapi ada nang diserupakan gasan mereka. Nang dibunuh, nang disalib itu hihiripannya Nabi Isa. Ini Quran nang berbicara. Nabi Isanya pang diangkat Allah ke atas langit. Berarti sidin hidup sampai hari ini. Hidup sampai hari ini. Nah, maka karena Nabi Isa ni hidup setelah dilantiknya Nabi kita Muhammad, maka Nabi Isa pun dihukumi mengikuti millahnya Nabi Muhammad. Maka kainanya bila Nabi Isa turun dari langit membantu Imam Mahdi untuk membunuh Dajjal, Nabi Isa kada mau jadi imam. Waktu masuk ke masjid, Imam Mahdi melihat ni Nabi Isa, dipersilahkan jadi imam. Nabi Isa kada mau. Yang memimpin ini umat sampian, ulun jadi makmum aja. Karena Nabi Isa sadar, aku ni umat Nabi Muhammad. Mengikuti ajaran Nabi Muhammad, Nabi Isa. Nah, jadi Nabi Isa termasuk umat Nabi Muhammad. Demikian pula pendapat ulama yang mengatakan Nabi Khadir jadi nabi dan itu hidup sampai hari ini. Baqin ilal yaum, hidup sampai hari ini Nabi Khadir. Di mana sidin badiam? Wallahu alam. Sidin seluruh dunia bisa menjelajah. Ka Tamban gin mau. Sidin bisa ka Tamban. Amun ada orang-orang nang khawas bisa melihat lawan Nabi Khadir. Karena beliau ini kada bertempat. Khadir bisa hadir di mana-mana. Nama beliau Abul Abbas Balya ibn Malkan. Balya bin Malkan, Balya bin Malkan. Itu ngaran sidin, gelarnya Al-Khadir alaihissalam. Nabi Khadir alaihissalam hidup sampai hari ini. Padahal kisahnya dalam Quran, Nabi Khadir sudah ada hidup zaman Nabi Musa. Lawasnya tuha pada Nabi Isa ngini. Hampai wayah ini hidup, han kaya apa lah? Mun batuha tu kada kawa mikirkan kita mun sidin batuha. Tapi kayaknya kada pang. Kada batuha sidin, mungkin awet muda kaya itu nah. Bahkan Nabi Khadir bisa berubah jadi siapa pun. Rancak manamui Kiai Hamid Pasuruan, Nabi Khadir dalam keadaan bentuknya orang gila. Bentuk orang gila Nabi Khadir datang. Ada orang ke tempatnya Kiai Hamid, "Yai, katanya sampian ini sering dikunjungi Nabi Khadir. Benar, Yai?" "Nggih, benar." "Saya mau lihat, Kiai. Bisa ndak, Kiai?" "Bisa," jar Kiai Hamid. "Besok pagi, besok malam, nanti kamu tunggu sampai jam 10 malam. Kalau ada orang lewat depan situ, itu Nabi Khadir alaihissalam." Sudah dipadahi Kiai Hamid dah. Duduk mahadangi di muka pagar. Tek, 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 jam 10 parak sudah. Set, lalu. Kayanya orang gila nang lalu. Nah, jar nang anu ngini. Padahkan Kiai Hamid, Nabi Khadir, orang gila sakalinya nang lalu. Yo, yo, bejauh, bejauh. Gila ngini, bejauh, bejauh. Diusir orang gila, bejauh ai. Subuh datang ke tempat Kiai Hamid. "Yai, kada ada malam tadi. Tidak ada Nabi Khadir datang malam tadi." "Ada," jar Kiai Hamid. "Saya melihat kok," kata beliau, "yang gila di hadapan kamu itu Nabi Khadir alaihissalam." "Yang gila, Kiai?" "Iya, Nabi Khadir itu bisa menyerupai siapa pun." Makanya hati-hati pian, orang minta sedekah ke rumah tuh hati-hati. Jangan disariki. Wa ammas sa'ila fala tanhar. Lawan orang minta-minta jangan dihardik. Jangan disariki, hudah barii kada, mamamai pa iyanya. Luput nang ini. Bamamai hintang lawang. Kau ni ja minta-minta haja gawian, pagalangan ganalnya pada ganal pada kayu bangkih. Dasar bapala lalaki ngini. Behimat mamamai orang dibarii kada. Jangan nang itu, jangan. Hati-hati kaluku nang datang Nabi Khadir alaihissalam. Hati-hati pian, tamamai Nabi Khidir katulahan pian. Kada gagampangan. Makanya bila ada orang minta-minta tu, unjuki ranai. "Assalamualaikum, Cil, minta sadakah." Taunjuki ranai, bulik inya. Lalu ai, lalu ai ja, dada duit pacah. Ulun mangsul, Cil ai, janya. Pengemis nang kapipintaran ngalih ai. Kada kawa ahai lagi tuan rumah. Kada kawa ahai lagi, paksa ngaluarkan. Ih, angsol, angsol, jar sidin, mun kaya itu caranya angsol. Maunjuk ai 100.000. "Berapa, Ji?" jar, "nang maangsolnya pian?" "99.500." Buah, jar pengemis. Bapala banar nih. Dasar pamalar jar urang sungai nih. Hati-hati pian, hati-hati. Kaluku pina Nabi Khadir nang datang ke rumah tu. Ulama-ulama kita mamadahi, apabila di musim haji, Nabi Khadir pasti melakukan ibadah haji. Pasti tiap tahun bahaji. Oleh karenanya, jar guru-guru kita, kalau di Mekah itu, kita sebagai lalakian, tatamu lalaki-lalaki di mana pun, kita basalaman. Tujuannya basalaman, mancarii kaluku pina tajapai ciri fisik Nabi Khadir. Kaya apa ciri fisik sidin? Rasanya ibu jari, guru-guru lah, ibu jari sidin kada batulang. Jari kah kalingking kah nang kada batulang? Ibu jari kalo lah. Rasanya ibu jari ini kada batulang, lamah kaya kapas. Bila basalaman kita marasa aja tangan urang tu batulang wan kada. Marasa ai. Di bila dijapai kada batulang, ya sudah, ragap pisit-pisit. Kada batulang, nah ragap. Doakan ulun, doakan ulun. Mintanya tu kada usah banyak, doakan ulun, anak cucu ulun selamat dunia akhirat. Selesai. Ini kada. Wah, Nabiullah Khidir, doakan ulun, kawa nukar Fortuner, kawa anu, babini ampat. Ay, jangan, jangan tu kada jadi asil ngitu. Carilah yang lebih manfaat, selamat dunia sampai akhirat. Kayak itu aja pian, doakan selamat dunia sampai akhirat, selesai. Inya sudah selamat dunia akhirat tuh nyaman lah urusan. Kada lapah kada. Han tu Nabi Khidir. Jadi banyak kisah-kisah ulama kita nang suah batamu lawan Nabi Khidir. Ada ulun pernah mandangar, ni ulun mandangar, ulun kada tahu jua, cuma ulamanya langsung bakisah, ulun dangar hadir di majelis sidin. Ini ulama besar nih di banua kita, sebanua Anam. Ulama besar beliau. Beliau menceritakan Nabi Khidir itu mau masuk ke rumah orang yang di dalam rumahnya kadada menyimpan duit. Bila rumah pian handak dinaiki Nabi Khidir, jangan ada duit dalam rumah. Jangan ada duit, sarupiah pun jangan ada duit. Jadi ulun teliti, si guru ni bujuran kah bakisah nang kaya ini kada kah? Ternyata si guru ni dasar bujur, di rumah sidin kadada nyimpani duit. Di mana sidin maandak duit yang miliaran itu? Anak buah sidin mingkutikan. Duit di rumah anak buah sidin, di rumah sidin sepeser pun duit kadada. Jadi bila handak bilanja telepon, atari duit. Anak buah ja maatari. Oh, jar ulun, pantas sidin baucap nang kaya ini, karena mungkin rumah sidin dinaiki Nabi Khidir, karena berkat sidin kadada manyimpan duit dalam rumah. Masya Allah, pian. Bujuran toh. Kita kada sanggup maamalkan nang kaya ini. Kada sanggup, kada baduit dalam rumah. Ah, lucut. Bahkan kita ni setiap kali amalan, mencari amalan supaya kada pagat duit di tangan. Itu tarus tuh nah dicari amalannya. Nah, sudah ulun sampaikan itu ada ceramah ulun di YouTube, ulun menyampaikan di antara fadilat maulid, yang membaca maulid, wa in quri'a maulidun nabi sallallahu alaihi wasallam ala darahima maskukatin. Maulid man rasanya mukaannya lah, man qara'a maulidan nabi sallallahu alaihi wasallam ala darahima maskukatin fiddatan kanat au dahaban. Siapa nang membaca maulid, di hadapan maulid diandaki duit, baik yang ditempa dari emas ataupun dari perak, ataupun duit biasa, kawa ja duit, asal duit ha, duit kertas bisa aja kan, diandak di hadapan orang baca maulid. Imbah itu, wa khalata tilkad darahima, ia campur itu duit, ila ghairiha, kepada duit yang lain. Duit nang diandak di maulid dikambuh dengan duit nang lain. Maka keberkahannya, waqa'at fihil barakatu, niscaya masuk keberkahan di dalam duit tersebut. Wala yaftaqiru sahibuha, nang ampunnya duit kada mau miskin. Wala tabrughu yaduhu, tangannya pun kada mau kosong daripada duit. Ini amalan supaya panduitan. Duit diandak di hadapan orang membaca maulid. Kena tuntung hanyar kambuh. Insya Allah bila pian maamalkan itu, selama itu ada, insya Allah kada kosong tangan pian daripada duit. Ada tarus baduit pian. Selama itu ada, ada tarus baduit di tangan. Mahalabiu kah? Ada, itu bujuran, itu kada mahalabiu, kada. Bujuran toh, rasaakan ha pian. Jadi yang mana yang belum mengamalkan ini, coba. Esok masih ada, malam esoknya masih ada kan orang bemaulitan. Jadi bila tulak tuh dicapati, mulai pembukaan Fatihah maulid sampai tuntung doa hanyar diambil. Kambuh lawan duit nah ada, rasaakan pian keberkahannya. Rasaakan, pian bila marasaakan tuh bahabar wan ulun. Bahabar, ini bahabar wara ah. Nah, kayak itu. Jadi Nabi Khidir alaihissalam, beliau hidup dan beliau mengikuti ajaran Nabi Muhammad, termasuk umat Nabi. Sedikit gila, 11.30 dah lah. Wa kadzalika Ilyasu, demikian pula Nabi Ilyas, ala ma sahhahahu Abu Abdillahil Qurtubiyyu, sebagaimana yang mensahihkan akan dia oleh Imam Abu Abdillah Al-Qurtubi. Imam Qurtubi menyatakan Nabi Ilyas hidup sampai hari ini. Hidup Nabi Ilyas. Annahu hayyun, bahwasanya Nabi Ilyas hidup, aidan, hidup jua. Hidup Nabi Ilyas, entah di mana kita kada tahu. Yang rancak kadangaran ni kisah Nabi Khidir pang. Amun Nabi Ilyas jarang kadangaran batampai. Cuma hidup jar tulisannya dalam kitab nih. Nah, hidup. Walaisa fir rusuli, dan tidak ada pada rasul-rasul, Man yutbi'uhu rasulun, orang yang mengikut akan dia oleh seorang rasul. Para rasul-rasul bahari kadada nang maumpati ajarannya oleh rasul nang lain, kadada. Artinya masing-masing membawa ajaran. Beda dengan Nabi Muhammad. Illa nabiyyuna sallallahu alaihi wasallam, melainkan Nabi kita Muhammad, ajarannya Nabi Muhammad, tuntunan syariatnya Nabi Muhammad diumpati oleh para nabi dan rasul. Para rasul badua, Nabi Isa, Nabi Ilyas, nabinya Nabi Khadir alaihissalam. Subhanallah, ini hebatnya ajaran Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa kafa bihadza syarafan li hadhil ummatil Muhammadiyah. Rasanya cukup, kata beliau. Ini kemuliaan cukup, ini kisah cukup untuk menjadikan betapa mulianya umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Karena di kalangan umat Nabi ada orang yang mengikut kepada Nabi Muhammad dari kalangan para rasul dan para nabi. Ini hebatnya kita, masya Allah. Ada umat Nabi dari kalangan para nabi dan rasul yang lainnya. Sedikit gila. Uyuh dah berataan nah. Ulun pang paling uyuh nah. Tapaluh liir sampai ke betis nah. Jimus. Jimus. Untung aja pang ada melihat nang di belakang. Nya bila berdiri ini kayak ini pang lilihan ini nah sampai ke betis lilihan. Itu pang. Jakanya paluhnya kaya Rasulullah bebau harum, ini paluh awak nang bau tarap masak. Bau tarap rikah jar urang Kalua. Masya Allah. Panjang pang lagi nah bacaannya nah. Nah, tiga lembar. Empat. Ampihan kah? Wa min khasaisihim, sebagian daripada kehebatan umat Nabi lagi, annallaha ta'ala rafa'a anhum al-isra alladhi kana 'alal umami qablahum. Sesungguhnya Allah Ta'ala mengangkat al-isir dari umat Nabi Muhammad. Al-isir. Isir ini bermakna sesuatu yang sangat berat. Isir itu berat banget, hukum yang sangat berat. Jadi maknanya ayat tersebut, yukhaffafu anhum ma kullifu bihi minat takalifis syaqqah. Allah meringankan bagi umat Nabi Muhammad sesuatu yang sangat berat pada umat-umat terdahulu. Kata'yinil qisas fil amdi wal khata, seperti melakukan kisos kepada orang yang berbuat salah, baik basinghaja ataupun tahilap. Urang bahari kaya itu pian. Zaman sebelum Nabi Muhammad, bila berbuat salah, basinghaja kah, kada kah, dikisos, dibunuh. Itu urang bahari. Hen, kada nyanyamanan lo kok. Dibunuh urang bahari. Padahal tahilap wara, ya dibunuh. Hukum bahari. Nah, ini dihapus Allah untuk umat Nabi Muhammad. Kada ada nang kaya ini. Umat Nabi bila tasalah dimaapakan. Tasalah dimaapakan, tapi ada rumus jua tasalah tuh. Dalam Islam, jahil yang dimaafkan cuma dua. Satu, hanyar masuk Islam. Bila tasalah, dimaafkan. Dua, hidupnya jauh dari ulama. Amun di Tamban sini tasalah, tidak ada kata maaf bagi kalian. Kenapa? Di Tamban banyak tuan guru, di Tamban banyak pesantren. Kenapa maka tasalah? Berarti saurang nang salah. Kada handak mangaji, kada handak menuntut ilmu. Pas tasalah beibadat, kawalah diampuni? Kada, karena syaratnya kada mencukupi. Yang diampuni ini cuma dua, hanyar masuk Islam lawan nang jauh daripada ulama. Kalau di sini kada kawa nang ini dipakai. Ini wajib orang sini harus tahu masalah agama. Nah, ini umat Nabi Muhammad bila tasalah dimaapakan haja, tasalah kada basinghaja, tasalah kada apa-apa ai, dimaapakan haja. Tahilap inya kan. Bulan puasa makan, ari siang manuul makan. Ngerti kah manuul? Bakurinah artinya makan. Nah, behimat manuul makan. Ya, nang lindung pang kucing beduduk teh. Nah, makan. Babaya rahatan makan, ditagur ulih bini, "Pamu, urang puasaan, Pamu ah." "Eh, puasaan leh." "Iih, maka aku dua piring dah makan," jarnya laki. Kan tasalah inya, tahilap. Bedosa lah? Kadada, rajaki sidin. Isuk hari badoa pulang sidin, "Ya Allah, mudahan hari ini kada ingat pulang." Mau kada ingat sakakali pian ngintu. Wah, gigilaan tu pang. Kan kadada, kada papa ai, beda lawan umat bahari. Umat bahari jaka ibarat puasa kada bulih makan, tahilap tatap dihukumi bersalah. Urang bahari, syukur kita kada nang kaya itu, syukur pian. Syukur banar bah, lapah kita jakanya nang kaya urang-urang bahari. Wa qat'il a'dha'il khati'ah, dan memotong anggota badan yang tersalah. Tangan manjapai bibinian, tasalah neh ngarannya, tatak urang tangannya. Tu bahari kadada kata ampun. Pokoknya bila tasalah, tatak urang, kada mutlak jadi maling, njapai binian kah, njapai apa kah, katahuan urang, tatak urang. Itu bahari, umat Nabi Muhammad kadada nang kaya itu. Kadada, paling hukuman mancuntan nang ditatak tangan, sisanya kada. Kada nang kaya itu tuh. Ada keringanan untuk umat Nabi Muhammad. Han, kada kawa urang bahari tasalah pian langsung jadi hukum. Berat hukuman urang bahari. Untung kita kada kaya itu pian. Jakanya kaya itu banyak nang tangan pagat wayah ini. Banyak banar. Nang kada kisah ya, nah, basalaman wan binian. Kan kada boleh nih. Kada mahram, makanya binian jangan maksa. Guru, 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 umpat basalaman, jangan. Jangan, jangan basalaman lawan guru. Bukan guru pamalar, bukan. Memang aturannya kada boleh. Kaya itu nah, oh sombong guru. Kada sombong kada. Bakurihingan ja diam. Kaya itu sudah, iya ai dan bakurihingan geh. Nah, kaya itu. Ulun kada purun pian lalu hadapan jamaah ni mun kada mangurihingi. Kada purun, memang ulun ni pangurihingan mulai dalam parut kikira tuh. Kikira aja, Bang. Makanya ulun lalu tadi kan sampai di pasar Kamis itu, di pasar itu, jar Haji, tutup lawang kah guru, kalau pina ngalih, kada ulun turunakan haja gin ji ai. Ulun turunakan lawang, kanapa? Nang di luar halulungan. Arti lah koleh halulungan. Di luar tuh kuciakan, aduh ja, kalua, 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 ja lalu. Ulun dangar kalua, kalua, ya sudah, ulun turunakan ai kaca, kaya itu. Seikong pulang mangomen, kadangaran ulun tadi kan, ah jah, kada kawa nihat ja, kacanya batutup pang, jar. Imbah dangar tu ulun turunakan, langsung set, ulun turunakan. Nah, iya ai, jar seikong. Ya Allah, jar ulun lagi tu. Kada purun ulun kada manurunakan, kasian. Bakurihingan barang lo. Sudah basalaman kada kawa, bakurihingan barang. Kaya itu barang dah. Bakurihingan mayu ai kita. Lalakian kaya itu ja jua bakurihingan mayu ai. Anu, bakurihingan gin mayu ai. Sama aja dulu kaya itu. Itu urang bahari jar, jadi kada kawa tasalah pian. Wa qat'i maudhi'in najasati, dan memotong apa, tempat yang terkena najis. Orang bahari baju gamis tapair tahi ayam, itu di mana tahi ayamnya digunting. Kada boleh ditapas, itu hukum bahari. Kada boleh ditapas, pokoknya ni mun kana tahi ayam nyaman di bawah. Busiah tacicir bakamih sini. Mau kada mau paksa natak sini nah. Paksa natak situ kada gagempeng kan. Ya Allah, ditatak di tangahan sini. Jaka pang waras lagi baju batambal-tambal tu. Kada waras lagi. Itu hukum bahari. Untung umat Nabi Muhammad kada kaya itu. Jakanya kaya itu pian, kada katatakan baju kita nih. La ilaha illallah, ngalih manukar, banyak duit tabuang. Itu pang, tapi syukur. Syukur banar umat Nabi kada kaya itu. Bila kana najis, disuciakan pakai air mutlak, hilang bandanya, hilang baunya, hilang rasanya, selesai. Kawa dipakai baasa. Untungnya itu diringankan oleh Allah karena Allah memandang kita adalah umat Nabi Muhammad. Han, ayo untungnya. Heh, jaka nang kaya bahari tahu maka tahu. Wa qatlin nafsi fit taubati, dan dibunuh bila sudah bertaubat. Orang bahari batobat tatap dibunuh. Misal inya ni pemain judi kah, atau misalnya inya penzina, batobat daripada judi dan zina, tatap imbah inya batobat dibunuh jua. Han, hayu napa? Marasnya nang kaya itu, untung kita, ah, jaka kita nang kaya kaini, ya Allah ya Rabbi, banyak nang matian di kampung. Katahuan masang dadu, bunuh. Katahuan bapacaran, bunuh. Ah, banyak banar nang matian. Untung kada kaya itu pian, untung. Wa qad kana rajulu min Bani Israila yudhnibu dzamba. Sungguh diceritakan bahwa ada seorang laki-laki dari Bani Israel berbuat dosa. Ya Allah, sikit gini. Fayusbihu, maka subuh hari, qad kutiba ala babi baitihi, dicatat di atas pintu lawangnya, Anna kafaratahu, bahwasanya kafaratnya an tanzi'a ainaika fayanzi'uhuma. Ditulisi urang di muka lawang, matamu subuh nih harus dicabut. Betulisan tu zaman Bani Israel, mungkin inya tersalah melihat napakah kaitu nah, katahuan urang, becap di muka lawang, baya bangun guring, matamu hari ini harus dicabut. Dasar ambili urang, nah dicabut urang, dicongkel matanya. Urang bahari, jaka kita wayah ini kaitu banyak kada kacungkilan. Napa mun nang kada kisah, nang dilihat nih kiri kanan muka belakang. Kada dilihat ya barangnya harat. Han, saraba salah. Jar hati jangan dilihat, bedusa ngitu. Makanya jar nafsu isuk dada lagi ngitu. Paksa maitih ai. Nah makanya cil ai, dengarakan talinga. Pian tu mun awak bungas disyukuri, ditutup-tutupi, jangan diungahakan. Lalakian ni napa pang, dasar mulai Datu Adam bahari rumusnya kaitu. Lalakian ni kada kawa nihat bibini tu malihat wara mun kada njapai. Kada kawa. Bujur dalilnya ada. Waktu Nabi Adam guring kan dicabut tulang rusuk subalah kiwa. Baya dicabut, dijadikan Allah Siti Hawa. Baya bangun Nabi Adam, falamma staiqadha, tatkala bangun daripada guring, takajut Nabi Adam nih malihat ada Siti Hawa. Wa ra'aha, Nabi Adam pun melihat kepada Siti Hawa, seraya wa madda yadahu laha, maulurkan tangan handak njapai Siti Hawa. Ini sudah rumus manusia. Bila melihat tu kada cukup mun kada njapai. Udah rumus dah. Wa madda yadahu laha. Nah, maulurakan tangan handak njapai. Malaikat banar ai bakuciak. Faqalatil malaikatu, jar malaikat, "Mah ya Adam. Stop wahai Adam." Walima, jar Nabi Adam. Kanapa maka di stop? Laqad khalaqahallahu li. Allah menjadikan ngini gasanku lah kok. Mapa nyariki aku njapai? Bahasa kita kan kaitu. Bisa kau ni nangati aku, mapa? Allah Ta'ala menjadikan Siti Hawa ni gasan aku. Bujur ai, jar malaikat, hatta tuaddiya mahraha. Boleh pian japai mun pian sudah bayar maharnya. Ngarannya Nabi Adam handak, wa ma mahruha? Langsung ai batakun, apa gerang maharnya? Tusalli ala Muhammadin salasa marrat. Pian, wahai Nabi Adam, harus bersalawat kepada Nabi Muhammad tiga kali, maka sah Siti Hawa jadi bini pian. Jih, jar Nabi Adam, talu kali ha. Itu tambahan kan ta? Kadada. Itu kadada dalam kitab kan ta? Tambahan. Wa fi riwayatin 20 marrah. Satu riwayat menyebut 20 kali. Jadi ada riwayat tiga kali Nabi Adam tu bersalawat, ada riwayat 20 kali. Nah, itu ada anu apa riwayat hadisnya. Ini tabiat manusia. Nah, makanya buhan pian bibinian ai, ngarannya buhan pian di turunan Siti Hawa, diatrit-atrit, tah, diatrit apa diatrit-atrit nih kaluar nih. Di napa ngarannya, diarit-arit, bapakaian tuh baik-baik, apik-apik, jangan talalu mangijil, jangan. Ini nang bunyi nang talalu mangijil tuh jangan, pian tolong jangan mangijil. Ada nang model kayak gitu. Jangan mangijil nang kayak itu. Seadanya aja pian, seadanya, seadanya, jangan talalu. Lalakian nih kada kawa tamulai dipancing, pian dasar bujur-bujur nyasah. Itu lalakian nih. Ini rumus-rumusnya sudah nang kaya itu han. Panjang pulang. Yu ha, gin situ gin dulu nah. Padahal panjang pang lagi, kena kita sambung tahun yang akan datang. Insyaallah. Anu panjang kisah umat Nabi Muhammad ni panjang banar, insyaallah kita sambung dalam kesempatan yang lain kena insyaallah. Ini parak sudah jam 12. Kasian anu ulun handak ke Barambai Marabahan pulang habis ni. Nggih, minta rela ulun. Jadi intinya kayak itu nah. Dari ceramah yang ulun simpulkan ini, sadarkan diri pian bahwa pian orang mulia. Kemuliaan yang pian dapat itu sumbernya dari Nabi Muhammad. Maka kalau pian sadar macam itu, ingatilah Rasulullah. Banyaki mamuji Rasulullah, banyaki manuruti gawian Rasulullah, maka pian dicatat sebagai orang yang bisa berterima kasih kepada Rasulullah. Itulah kesimpulan yang dapat ulun sampaikan. Demikian, mudah-mudahan majelis hari ini membawa barakah dunia sampai akhirat. menjadi wasilah pelebur dosa-dosa kita, menjadi wasilah pengabul hajat-hajat kita, menjadi wasilah kita diselamatkan Allah dunia sampai akhirat. Berkat majelis hari ini, mudah-mudahan kita berataan Allah anugerahkan mimpi Rasulullah. Allah anugerahkan kita melihat wajahnya Rasulullah. Allah anugerahkan kita berataan diambili oleh Rasulullah waktu kita hendak meninggal dunia. Amin ya rabbal alamin. Demikian, terima kasih atas segala perhatian. Mohon maaf ulun, ampun maaf, minta ridha, minta halal wan pian berataan amun ada tasalah takhilaf. Subhanakallahumma bihamdik, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih kepada Ustaz Al-Mukarram Gari Muhammad Sanuk tadi telah memberikan sebuah ceramah agama. Untuk itu, maka doa ini dimohon kepada Ustaz Al-Mukarram, yaitu guru setempat. Dipersilakan kepada guru doa. الفاتحة إلى حضرة النبي صلى الله عليه وسلم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين يا رب العالمين. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم إنا نسألك أن تغفر لنا ذنوبنا وتكفر عنا سيئاتنا وتستر عيوبنا وتسهل أمورنا وتجعلنا من عبادك الصالحين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. والحمد لله رب العالمين. Satu. Terima kasih kepada yaitu guru tadi telah membacakan doa kami dari seluruh dan segenap segera kerja daripada dalam ini mengucapkan wabillahi taufik wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kepada berjalan kepada para tamu undangan agar bisa berjalan kepada guru tersebut. Sekali lagi kepada tamu tersebut agar bisa guru tersebut berjalan dengan leluasanya. Mohon berjalan dan kepada para hadirin dan hadirat rahimakumullah, kami ucapkan selamat jalan dan selamat bertugas masing-masing. Terima kasih. siapa? Ini beniat aja nah. Ini tas siapa, tas siapa? Nah. Pun ulun ada. Nah. Mancari bininya tadi ti, maka sudah benazan. Makanya Bu Ayat ya, pun pakai putih nah. Tadi maka sudah benazan. Nah, berapa nah? Pun. Kena nakunnya yang pun siapa ini? Ini mancari bini siapa? Betulisan ngarannya kaya itu. Nah, betulisan di ngaran. Aku bajarak kayak ini. Pokoknya minta wadai. Jadi kata, boleh kah? Boleh kah minta wadai? Minta wadai sabuting. Boleh kah minta wadai dan beberkat? Boleh kah? Mintakan anak. Minta aja wadai. Bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. Kita makan di sini aja langsung. Kada babungkus. Nah. Bismillahirrahmanirrahim. Ayah, aku makan saurang. Udah, udah, yang penting lah. Jadi, Mas Guru. Tadi, tadi minum larutan. Ini larutan tadi nih. Ini kah? Ini lain lah. Ini kada babungkus.